forum hin pena tumhan keropilo la pending kang sam akardom saben tumhan pajirlo la si pini amayalong nitum kachingwai pon la ke soni alam championship nitum chingwai pon lo niltum june chiklo first week niltum chief minister of Assam la pendak autonomous council la pentu forum hin pen isi autonomous alam kachingwai pon jipu nitum cheparai pon alam do bon same la bangso first week of June nitum talks to ipo bangke nitum uni deadlock nitum chief minister ake hai doctor Himonto Biso Sharma pen nitum lamlong lo alangli non la bangso aporahut asamalong langit hepen ajok flat pen ajok alangli hadak methangadi malong guwahati long mata lang side gari motor da parune damune lapangli methang same along a prega dim ke dam boy pen ajok alangli la first week bangke toka bangke do ne lo bangsi niduman lam the nang pilo iltum kaching hon Dr. Tulian Rong Hang ake hai hin pen chief executive member hin pen na pen MP Omar Singh Tiso ahin pen sini niduman lam the nang pa chini pontulo nang than pontulo lasi tarik ke ba pia bangsi puthot nitum forum hin pen la pen dak autonomous council la pen MP la pen son taksi hadak legislative assembly cabinet atumpen lapen chief minister atumpen puthot tarike ba phia bangsi nitum lam kachingwaji autonomous senam aputhak nitum phana ko nitum phan lasi aporang pitulo lalo isona lam bangke lapen sonia lam bangke nitum dak forum ahin pen nitum difu town along amat street corner meeting pedoponji autonomous state alam aputhak article 244 a aputhak pedoponji non tarike barni mongor barani lasi labangso a street corner a meeting long same netum chopapon ladak bozar long gedo an dukani atum dukan ahem pho atum lapen hadak gedo an atum phan same labangso a street corner meeting long peitong dudia phan netum ladak difu Greater Bazar Committee atum pansame Katrini pon padopon lo tumakorte Bida Singh Tiso pansame nitum low pensame chuni si alangli laso Bazar Committee doana dukani tum pansame nitum la bangso street corner along nangitom nunya pan itum chuni ponji la pendak forum long ke doana tum pan itum central committee a members tum an ke hala bangso street corner committee along ke nitum rakhe tong don petpo dodun po la penitum autonomous state awareness alam hadak nitum jethan ponji autonomous state bebo sege hanan kokma article 244 a kopialam theloma constitution long piade sege tokloma command phanoma kopia phanoma polam haladak netum rara phanga ba chini ye phan netum karbiatum dela pugali non karbi sinmadodak bigali Bengali tumdo Bihari zatumdo Nepali zatumdo kaprek adibasi tumtado lado anatum pansame autonomous state ke hang ahok hang vek nang ji polam nitum madak pachini ponji apansi non tarike barni same street corner di full town along nitum pedo ponji la sonielam the bangsi nal tum aphan pini chophalo la penal tum near tum ga chophating pen ke wang pot nal tum pan chopa peglo la pening sam same tum nal tum aphan pajirlo atheni tum chini lo autonomous state jong se nitum hang ponpe autonomous state jong se tum ladak cepaduk ponpe pulote autonomous state kelong yabang itum sum krung son se teglong kedam tan kan kolon itum jisong lo ta jisong nak ate itumong bong same ahot pena hot ining isi gawe pena jog laben a group ka ong pena jog laben hang rapet pedet pena jog itumong bong labang so autonomous state same opinion di same tum long tek tedet aposi nitum ba asong bang kaburi bang lalo Forum for Hills Autonomous State Movement akabori pon akimang pon kala hello Karbi Anglong lapen ensil so an political party atum organization atum lapen apex body atum student bodies atum lapen son se individual atum ke take care atum to anapan itum pangrum pet pensi labang so autonomous state hang ra pet nang ji lapen pelong nang ji po bang sin itum ke kroidam lapen ga jinam aposi nitum nona bangke song apang rumakam bangke nitum dode sang seti nitum non cepang rumom lo la pendak ong dunga song kudam heblo pulote Karbi Anglong la penasil salong bangke niletum ladak 80% apaka song ladak kachinglum do tanglo la pen la 80% a song atum nitum longge do tum bangke hemprek along bangke alang tum anang ke song dun bomlo nang hang dun bomlo nang chirap dun bomlo nang chito dun bomlo Karbi Anglong Autonomous Council long ke thege ding tu secretary to mon sabe tu
chuniri bom lo alang tum same lam pen ajok nang than pachi dun lo bidi sore pen same nang than pachi dun lo la sa tum man tum choro lo la pen doctor tu ler bong hang aphan choro parpik nang ji alang li la bang so autonomous state aphana bangke alang le ninga klong basi chipi ko khangjang la pen alang li nil tum ban same nang chirap tun pik khangjang lo ke dam tang a jowar ni same a program along tin same ni tum long chap tun pik la pen alang li autonomous state paning hang pik a pot alang li aning ke hang along tum rada tum sabe ining hang dun ra da bangso autonomous state bangke non BJP government do bom hole pelong dun lonang pu bangsi nil tum hin benta ka chunri bon pedolo do an akhe pan do an communities pan do ana parties at tumapan political party pen chenglok organization pan chenglok nil tum hin pen same ka chunri bon padolo la si anal sumana chur pipar peglo pi la bangso por ni tum long ke from convenor dan convenor kaya anu song dan secretary tisu song dan chenglok member kaitum si non jong litum orang for hills autonomous state movement AJT meeting duello pencerai alam thi bang met litum don convenor kaya anu song dan than pachini ponello kita tang meeting sami litum separai cingwai pon bom litum ra laphan awareness ra phan pachirok to ya phan like claim pon ja phan ala habar tolong kami street corner meeting pen chenglok pen LA segment olong kami awai sami tum in depth discussion ason kacing wai pon kami padu ponji punche cerai pon bom lo sitami itu organization lasuk kacing room ke claim pon bom lasuk ke dokok pen ajok ajaga program dek pon une delo la pen kenal tum sidi lo Assam Chief Minister kai Dr. Hemanta Biswa Sarma ahin tami dak itu kanggir kibi kadu alam tepen chenglok dak tu MP kai Momor Singh Tiso MLA kai tu pen CM kai Dr. Tuliar Monghang alang litum tami tu kanggir alam te puta kadu be chini pen itu tami sodak pe tu pen tumpan ang kacingwai padu pen ajok central state government tami kacingwai pon japan lam chak padulu pu pen ajok si bon tami tum suspended dong lapen kau ben tami than pachini lo itu man tarik first week kali lo tapi 2 tarik apit baki tum so kacingwai tarik army baki tum long pon ji puchi sini dam lo la ke Assam plat city so la puta kalam te besi kadu tami la solam te tum sini na ko lo tami aja tu tami der welo la prabjil be tami tuman singki cithan long pusi ning thadam pen singki cithan lo bote isi positive isiare alam the bagi tum nang klang pusi ning thadam atema Karbi Anglong and Seal West Karbi Anglong district rat ke kisung ka bangka hok lo ke nikan pkm so se do nang ka chesong kwalo ne kisung ke boy kadu tami pura pelo lasi non ke bang bon port tami laso rat tami pinhe tami jo pinhe son timo asa ke hai tami dinal timo kai tami dak district president AGP alang tami pinhe dak forum no bang pen alang tu ben chimki cithan pon la so bang ke longpon kula so jak ko ngapate pon bang alang bai choru parlo lan par chot ke lang we had in deep discussion lo tami ini tu Karbi ricu akai longsing rohang akai alang ni tami ke mana chitonu lo lam theda bini jikalo lan parta alang tu bang ke asong pe tami asong da du sipu alang tu pe akan dibini tu tami tu dak forum nong tami formal isi constituent isi asong society nang dudun pu bola rohang rombong pen rohang rombong no arap pen asal subang ke bari si curupal atau pen welcome lo teman me kasi non tarik ke bang subang ke langsung se dak dipu tahun lo masih nitum street corner ki mei ke padu panjan terai pon lo ala solo mang ke dak dipu tahun alo arara tum kadu be dak behabe par chokle maratu ben cenglo rata tum choklem choda batu tami dak nai to be langsung se ka chidu dia warsai chini lompo salah teman chu nar dan to teman chu parlo othat aji itimoda ami kora phori inilah dah forum lah tunda dah cerap tu lama mena karon mengalah tu je ni tunda dah ini piwai kan break makai ini ke hang tu tapi itu mana tu nak kerbi itu mending long sama tak kerbi long akhir tu an sedang long so akhir ke lah so break makai anu tu nak ning hang long pasti ni tunda forum kan ning je these ni tu ini piwai kan itu sedang break amen kan tu so forum no tujuh Sense baki uthos state government central government parle chuna korana tumge dojoji jo hemre farmanti se songbong glembong lal so se sida tingkang kon bonti kasi government of this sobakya RDP zor pela tuan nanti kita ko claim kona ko patu kona ko la solang se a message bang parle kona ko
dan kam lo teman kasi last so se dan diku tahun lo masih nitung street corner di ambil ke padu teman kerai pon lo kalau solo mau kita diku tahun alo ngarat atung kadu be dak behabe part chokle mara tu benteng lo rat atung chokle choda patu tamida nai to balance se ngati di our side chini lompo jalan teman chuk na kan sto teman chuk parlo orthat ati di bola ami kora